mukmut TV nai tongnai khapangni tahuklai bukuk songno sikangno lamsogo tini norokni bwskango kokuma kaisa kaham tubui phaikha kokhe haisi khapangni tahuklai bukuk song je English kokthai srwngnai muchungnai rokni bagui pelaino nangkukmani kok phiaba o jaga English kokthai simi phwrwngjaklak computer class rok bo phwrwngjaknai o jaga 3 month hayakeba taltham romoi phwrwngjaknai kisacha rangni maribaino phiaba o jaga sudu korbuk subdivision hayakeba korbuk RD block ni andaro tongnai rok simi srwngui mannai o jaga contact hayakeba kokduk by kwrwngnani bagui kokduk number hayakeba phone number rwjak kha 8014257702 tei kaisakhe 9945401898 norok judi srwngnani muchungui tongha hingke o kokduk number by kwrwngui mano hingke khapangni takhuktai bukuk song nai tongdi mukmut TV